Wel, akinan nos ta preparando pa nos yena e kite aki. Sera e valve aki bon. Awel tur e nos mester wak pa tur e strotnan aki ta bon firmá firme pa ora nos bai den awa pa e kite ta hopi stabil den aire. Bo sa komo ne kimi ke men pa e kite loke nos ta yama pa e no jellyfish. Ke men nos esaki ta e strotnan, esaki ta e strot. Esaki ta strot y esaki loke nos ta yama e main bladder, e main tube. Ke men, ke tur e kona ki ta importante pa tur ta yen y pa e kite por ta firme ariba, firme den awa. Ok, kinana nos ta bezig ta yenando e kitenan. E kite ki falta poko aire kinana. Sakele. Bini aden. Esaki ta full e kite. Esaki loke nos ta bai diverti nos me kune akinan na Boca Grande awetari. E kondishonnan ta hopi favorabel, tin bon biento, tin bon ola, ke men boso ta bai wak poko bon akshon awetari akinan na Boca Grande. Awe tin hopi bon biento, e biento ta hopi bon, ke men tin biento, tin ola, tin un poko di tur kos. Difícil pa bai ke kite, no? E ta pisa, no? E biento, no? Oke? Biento pa short pa riba e kite. Sí.